이게 생일 인포스 카피 인포스 디자인 이제 내베 아시아 인포스먼트 디자인 파우트 인에세스펜 아 비게레니아 텐세스펜가 시피베시레 아저로 세나레 스페냐 차로 인에세스펜 티 인에세스펜 리포마 아 시바이 생일 인포스 비마 로 에스티메이션 가 사비로 이제 몸에 있는 몸에 리레베 토케 아 컨티뉴어 스피드 쿠바 투 스펜 컨티뉴어스 수드라로지 이제 메마 အပေါ်မှာ အကြောင်းအရာတွေ့ခဲ့တဲ့ အီဇမေဒီကတော့ sandy scooter တွေများတယ်လက်တွေ့မှာတော့ဒီ sandy scooter ဆိုတာတော်တော်ရှာခက်တယ်တွေ့ရခဲ့တဲ့အင်းလို့ဟုတ်လား sandy scooter အီဇမေဒီက လက်တွေ့မှာကျွန်တော်တွေ့ရခဲ့တာလက်တွေ့မှာတွေ့ရတဲ့အရာ continuous beam လေးလုံးဖြစ်မှာပဲဟုတ်လား continuous beam ညာပြင် column နဲ့ beam နဲ့ဆက်နေတဲ့အဆက်မျိုးတွေ joint တွေ rigid joint တွေနဲ့တွေ့ joint တွေ ဘာ joint တွေလဲ rigid joint တော့ဒါ beam ဒီလိုစမ်းလာနေတာပင်းဆိုရင်ကော်လန်နဲ့ထောက်ထားတဲ့ပင်းနေဒီကပင်အဲ့ဒီဂျွိုင်းနေဝစ်ချစ်ဖြစ်တဲ့အတွက်လက်တွေ့ဘယ်နေမုံမဲနေပေါ်လာတယ်ပေါ်စိဘယ်နေမုံမဲတန်မှုရော့ချသွားတယ်စက်ဒီစပိုတယ်မဟုတ်အော်ဒီနေ့ကမုံမဲတိုင်ဂန်လေးကျွန်တော်တွေ့ခဲ့ဒီမှာဖြစ်တဲ့မုံမဲဒီနေ့ကစပယ်ပိုင်းနားလက်တွေ့ဘယ်နေမုံမဖြစ်တဲ့ပေါ်စိဘယ်နေမုံမဲဒီနေ့ကစပယ်ပိုင်းနား
matiro umlo me. Hala, ai jai na tinia, tali alo ma tinia, ta jang fenomena ru jema pyo la. I fenomena ga pyo le ya ri lao ti yin me kho lo nyai lo lu ya. Nyai lo lu ya. Ai lao ko a mye na tinia. A mye na tinia. Hala, so jero di slated stress tan so yin nyai de na, nyai de na kon chou pui ko. Nau song ja lo ba ma matiro u. Ba ma matiro, nyai tin le le, ma ti le le. Nyai tin le le, ma ti le. တော့ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်စောက်ဖွင့်ကြည့်မတိတဲ့ဟာဆိုစောက်ဖွင့်ကြည့်ခဲ့တခုလေးလုပ်ရှင်အဲ့ဒီတခုလေးကိစ္စအတွက်စောက်လေးဖွင့်ပြီးတော့တက်လာရအောင်တက်လာရအောင်အခုဒီဟာတွေကကျတော့စောက်ဖွင့်ပြီးတော့ကြည့်နေကြမလို့ပဲနဲ့အများကြီးတည်ရတယ်ဒါတွေစောက်ကြည့်ပြီးဖွင့်ပြီးတော့မှတွတ်တာအောင်မဟုတ်ဘူးဟုတ်လားမဖွင့်မဲနဲ့လည်းအဲ့ဒါတွေအားလုံးကဘယ်နေရာရောက်တော့တက်တာနေရာတက်တာနေရာဒါတွေ
ိရှိတွေ့လို့ရတော့နောက်ဆုံးဂေဝိရာမရှိရင်တော့မြှောက်ချလို့ရမြှောက်လည်းမြှောက်ချပြန်လာပေါ့ကျွန်တော်မြှောက်ပြီးတော့တွေ့လိုက်လို့ရဂေဝိရာမရှိရင်တော့ KOD 3.6 kit per feet ညောင်းကျွန်တော်ဒီမှာဒီအစမဲဒီမှာ load estimation ကစပြီးတော့လုပ်လာဟုတ်လား step power စင်ဒီနည်းစီကိုလုပ်ဖလောက်ရောက်လဲဆိုတဲ့ estimation ကစပြီးလုပ်လာခဲ့တယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်လည်းနဲ့တွေ့လည်းနဲ့တွေ့ရင်ဘယ်နေရာရောက်ရောက်အဲ့ဒါလေးတွေ့တာတတော် analysis ကိုဘယ်သူမှမမှန်ဘူးလို့ပြောလို့မရဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် CM moment correction သုံးထားတယ်။ပုံနေတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါ economy ကတော့တစ်ဖက်ကနည်းနည်းလေးပုံသွားတော့ဟုတ်လားပုံသွားတယ်ဒါမဲ့စစ်တယ်။တားနဲ့တွေ့ရင်စစ်တယ်။စစ်တယ်ဘယ်ရှိမဆိုစစ်တယ်။ software နဲ့လုပ်ရင်အဲ့ဒါတက်တာပေါ့။ဒါကကိုယ်မှမ software မရှိတဲ့နေရာဆို။ဘာနဲ့ပြရမလဲ။ဒီ analysis ကအများတိုင်းကျွန်တော်သုံးနိုင်တယ်။နောက်ကနဒီ CM moment correction လေးကျွန်တော်ပြန်ပြောတာ။အဲ့ဒီ correction ကအမြဲဖမိနေရမယ် continuously ကျွန်တော် 2 span only ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီညမှာ 1.9 degree span ဒီမှာ 1.16 ဒီမှာ 1.14 degree span UD လောက်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ momentum တွေကိုပမာ moment distribution ကြီး software ကြီးသုံးနေကြမလို့ပဲနဲ့တစ်ခါရရတစ်ခါရရကြောင်းပြီးအခုကကျတော့ shear force ဟုတ်လားဒီ span အတွက် shear force shear reinforcement design ကျတော့ shear force လောက်ပဲကြည့်အောင် shear မှာ moment တွေကျွန်တော်တိရပြီးတာကြောင်းပြီး shear reinforcement design အတွက် shear force တန်ဖို့အခုနာက continuous spin ရဲ့အတွက်ရှိရပါဘူး။ spin condition ဆိုတော့ omega a by 2လို့ပြောတယ်။ spin ရဲ့တဝက်ဒီ UD လို့ဆိုတော့ symmetrical load ဖြစ်တယ်။ဘုပဲဒီပဲညားတယ်။ symmetrical ကဲဒီတာဒီ being spin ဆိုတဲ့ one spin only ပေါ့။ spin ဆိုတဲ့ဆိုတော့ one spin only ရဲ့ဆိုရင်တော့ဒီမှာလည်းတဝက်သွားဖို့ပဲတဝက်။ omega a by 2ဒီမှာလည်း omega a by 2ကဲဟုတ်ပြီ continuous ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီညားမှာ moment တွေအများကြီးဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်သိရတယ်။ moment အများကြီးဖြစ်တယ်ဆိုတာဘာဖြစ်လဲ။မိုးမဲအများကြီးဖြစ်တယ်ဆိုတာရှောင်းတစ်ဖက်ဆောင်းနေပေါ့မိုးမဲတိုင်ကန်ကတစ်ဖက်ဆောင်းနေဒီဘက်ကစတန်နဲ့ဆက်နေလို့ဒီမှာဒီမှာ 1.9 W spare ဒီဘက်က 1.16 W မိုးမဲကခုမမြတော့အကယ်၍ဒါ simply ဆိုတဲ့ဆိုရင်တစ်ဖက်စလုံး 0 0 11 W spare ပါ8
Omega Esperanza X-ray moment symmetry ke symmetry ke phit. Aku dibeka continuous dibeka discontinuous. Dibeka continuous aw tu ne sat na. Aw dibeka discontinuous. Moment dibe saung ni phit lar. Moment da gan ni dibe nyai phit lar. Moment dibe saung ni phit lar. Kan ubi moment nyai sia ba phit. Amen. Nya pin sia po so la moment nyai sia ne le. Sia po so la moment ko le ne sa la. Haw la. Moment ko lene sala sia ko so la moment ko lene sala moment de pe saung ni phit twa le twet moment nya le pe ma sia ko nya ni le moment nya ya sia ko ska omega h/2 omega h/2 ma hou do de pe ka nya bi lo naw de pe ka ba twa le sia ko ne twa le sia ko ne twa le moment nya le pe ma sia ko nya ba le lo sia ko tan bo le le nya de pe ka nya yi moment nya le pe ma sia ko a nya yi phit bi lo အမေနေတဲ့ဘက်မှာရှက်ဖို့နေတော့တယ်။ကျောင်းကြီးကတော့အစံမိုမင့်ကိုပြီးရှင်းမှာရှက်ဖို့စံမိုးလည်းပဲသူကမက်ဆီမမ်တန်မိုးလေးသူပြီးတယ်။ဒီလိုကျွန်တော်တို့ continuous end ရှက်ဖို့စံမိုးက 1.15 omega a by 2ဆိုပြီးတော့ 1.15 omega a by 2ပဲ။နေရာပြင်15ရာခိုင်နှုန်းလေးတိုးစဉ်းစားလိုက်တာ။ပုံမှန်ကျွန်တော်စဉ်းစားနေတဲ့ simple sport ဝိပ္ပတိပဲညင်းဘယ်လောက်ပဲယူတာ။Omega A by 2 is spent the west alone. Omega A by 2 is spent the west alone. And spent the west alone. Omega A by 2 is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  spent ကျောက်ပုတ်မစီမှာဘယ်ဘူကြအပိုင်းကြည့်တယ်အခုကျွန်တော်တို့ဘယ်နည်းမှမဆောင်ပါနဲ့ဆောင်းသွားတဲ့ moment ညာတဲ့ဘက်မှာပါဖြစ်နေရှားပုတ်လည်းညာတယ်အ moment ဆိုတာအဲရှားပုတ်ဆိုတာ moment ကိုလင်းနေစားတာပဲ moment တစ်ခုပေါ်လာရင်အဲ့ဒီ moment ကိုလင်းနေစားတဲ့အရာရှားပုတ်ပဲဟုတ်လားရှားပုတ်ပဲကဲဒီတော့ရှားပုတ်ဒီဘက်မှာညာတယ်အဲ့ဒီညာတဲ့ဘက်မှာဒီဆိုင်ကဘာသတ်မှတ်လဲ 1.15 omega a by 2ဆိုတာကျွန်တော်တို့အများအားညီတဲ့အခါမှာစားတယ်omega a by 2ကို15ရာခိုင်နှုန်းတိုးလိုက်။ကျွန်တော်တို့ဒီစားလဲမှတ်ထားလို့လေ။အဲဒီခါလေးကျတော့မိမိသွားတယ်။မိမိသွားရင်လည်းပဲ15ခိုင်နှုန်းတိုးလိုက်။ခင်လာရဲ့ရှားကို15ခိုင်နှုန်းတိုးပြီးတော့ continuous နေရ။အားယူလိုက်လို့တော့ကဲဟုတ်ပြီ။ဒီတော့ပုံမှန်စဉ်းစားနေကြကောင်းတဲ့15ရာခိုင်နှုန်းလေးတိုးပြီးတော့ share post ။အဲဒါ share post ပြီးယူ။တန်ဖိုးကဘယ်လောက်လဲလို့ကျတော့ 3.6 into a by 2 minus a တဝက်ဆယ်ပြီးပေါ့။can do 1.15 omega a by 2 ကိုတွက်တာဟုတ်လား omega a by 2တန်ဖိုးလေးတွက်တာ 41.4 k ကျွန်တော်တို့ဘီမှာ maximum ဖြစ်လာတဲ့ရှေ့အဲ့ဒီရှေ့ကဒီ continuous end မှာဖြစ်တယ်ပြန်နဲ့ဆက်နေတဲ့ပေါ့မဆက်တဲ့ဘက်မှာသူ့တဲ့နေမဆက်တဲ့နေမှာဘယ်လောက်ရှိနေသလဲ 0.85 ပဲကျွန်တော် 0.85 omega a by 2ဒီဘက်ကနေသွားတယ်ဒီဘက်ကညာသွားတယ်တူတေတီလုံးနေမှာပဲတူတေကအဲ့ဒီ share post reaction တစ်ခုပေါင်းရင်ဘယ်လိုရင်းသွားညင်လဲအပေါ်မှာတင်ထားတဲ့လုံးအပေါ်မှာတင်ထားတဲ့လုံး omega a ပေါ့ဟုတ်လားအဲ့ဒီ omega a ကိုတစ်ခု reaction တစ်ခုပေါင်းပြီးထန်းနေရထန်းနေရကဲဟုတ်ပြီ 41.4 ဒီစင်မှာအစီ prime 3 k sin အစီ prime 3 k sin နဲ့ f1 40 k sin LV sharing postman ဒီ time meter အသေးလေးသုံးတော့ T string ကလည်းဘယ်လောက်ပဲ main C အလုံးကြီးနေရ 50k sin UU 60k sin UU ဒါလည်းတို့စီရ stereo queen တို့ time queen တို့သုံးတဲ့ string ရဲ့ rainbow ကြီး string ရတန်ဖိုးနေတယ်ဟုတ်လား time meter သေးရင် string ကခိတ်နေရအောင်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီပုံမှန် speed ထုတ်တဲ့ process အနေနဲ့ပြောရင်တော့ဒီဒီလေးထုတ်လေးပြီးပါပါလေးထုတ်လေးပြီး string ကပိုကောင်းလေးပြီး speed ထုတ်တဲ့ procedure အနေနဲ့ပြောရင်ไซเดลีดิสตริงอ่ะโปปองอ่ะนะโปปองอ่ะถ้าบิ่มเนี่ยอกูจะโรนโบซีสตีจ้ะโรนโบซีสตีจ้ะတော့ minor reinforcement ဖြစ်တယ်ไซเดတဲ့កောင်းနေရပါလေ minor reinforcement လို့ပြောဆိုဒီ shear reinforcement တဲ့ရက minor reinforcement time wing minor reinforcement ဖြစ် time wing ဆိုတွတ်တောင်တွတ်ကိုလိုင်းရဲ့ time wing တွေကိုတွတ်ဆရာလို့လာမလို့ဘူးဘာ shear post နဲ့မှတွတ်ဆရာမလို့တခါလေး spacing တစ်ခုတတ်ပတ်ပြီးထည့်ပြီးလိုက် minor reinforcement ဖြစ်အဲ့နော် major reinforcement မဟုတ်ဘူး main reinforcement မဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်လည်းပဲကျွန်တော် steel ကို short ထုတ်တာ string ကိုက short ထုတ်တာ steel ထုတ်တဲ့ process မှာကျွန်တော် carbon ပါတဲ့ contact
abia ingredient, no, carbon di uno tra like era lo baro sa tin si. Sa ari ye process bi ma content u chot the lai. Content pare content u tu ingredient ni u chot the lai da ne string a ja ba. String a ja ba. String a nyai lo jin no. Kaung thu. Kaung thu. Ingredient tu pare pisi ri u le pu the. Pu the. Sa pin thot da le steady ja lo main steady thong. အခုဒီစတဲရာဂွင်းတို့တိုင်းဝင်တို့ကကြတော့ minor enforcement ဖြစ်တဲ့အတွက် short ထုတ်တာဒါကြောင့်လည်းပဲ string အလုံးသေးသေးလေးကိုစမ်းရင် string ကနည်းနေတာ10 mm လို့8 mm လို့6 mm လို့အဲ့ဒီစတဲရာဂွင်းသုံးတဲ့ steady ဆိုရင် string က50လို့60လို့မရဘူးဟုတ်လား40လေးကြီးပဲ40လောက်ပဲရတယ်ဒါကြောင့်လည်းပဲကျွန်တော်ဒီ main enforcement ကဘလောက်ပဲ50ကစမ်းတဲ့တွက်တွက်စတဲရာဂွင်းတို့တိုင်းဝင်တို့သုံးတဲ့ diameter သေးလေးကိုတော့ဘာလို့ပဲတွေ့ရလဲ short ထုတ်ကျေတာခုနကျွန်တော်ပြောတာနည်းနည်းစုပ်သွားလေခုနကျွန်တော်ပြောလိုက်တာဒိုင်မီတာတိတိလေးပါပါလေးတွေထုတ်လေဒီစတီးထုတ်တဲ့ procedure အနေနဲ့ပြောရင် string ကပိုရတာက ingredient အတူတူကိုထုတ်အတူတူเนาะအဲ့ဒီစတီးတစ်ခုထုတ်ရင်သူထဲမှာပါတဲ့ iron တို့ carbon တို့အဲ့ဒီအချိုးအစားကအတူတူပဲထုတ်ရင်ဒိုင်မီတာတိတိထုတ်ပိုရဆိုရင်ဘာကြောင့်လဲလို့ပြောတော့ကျွန်တော်ဒီစတီးတွေထုတ်တဲ့ process မှာ hot rolling ဆိုတာ hot rolling process နဲ့ထုတ်ဘူးေးပေါ့ဘူပေးတယ်ရေဖြောတယ်သူကျင်းနဲ့ဖောင်ထုတ်တယ်စတီးဆက်ရှင်ကြီးထုတ်ရင်လည်းဒီတိုင်းပဲသူကျင်းနဲ့ဖောင်နဲ့ဖြက်စီးလိုက်ပြီးတော့အဲ့ဆက်ရှင်ဖြစ်သွားတာဟုတ်လားဒီတော့အပူပေးအေးခံတဲ့ process ပါအဲ့ဒီခါမှာတို့အေးခံလိုက်တဲ့အချိန်ကျတော့အဲ့ဆက်ရှင်ကြီးကြီးလာလေဒီဆက်ရှင်ကြီးကြီးလာလေတုံးကြီးကိုတို့ပြန်အေးခံလိုက်အပြင်ကောင်လေးကတော့အေးကောင်းအတွင်းကကောင်လေးကမအေးပဲကျန်နေဒီပဲအပူအေးမမျှတော့အဲ့တော့ကျွန်တော် session တစ်ခုလုံးမှာရှိတဲ့ strength နေရာမမျှဖြစ်ပါဘူး။နောက် session ကြီးလေးတွေတူတူလေး session က strength မညီဘူး။ strength မညီဘူး။ session တီးတီးလေးပါပါလေးထုတ်လေးလေး strength ကညီ။ strength ကကျွန်တော်ပေါင်းဖြစ်တယ်။ညံ့ๆအေးသွားတာလည်းဒါအားလုံးညီညာလေးပဲညံ့ๆအေးသွားတယ်။ဒါကြောင့်ပဲ steady ထုတ်တဲ့ process အနေနဲ့ပြောရင် diameter အသေးက strength ပိုရလေ။အဘိုးနဲ့ဒီမှာကြည့်ရင်သိတယ်။ဘိုးနဲ့ဒီမှာ diameter တီးတီးလေး strength ကကောင်းလေ။အမီဒါကြီးလေးနဲ့ strength ကဘာဖြစ်သွားလဲ။အဲရော့သွားလေးတွေပဲ။ဘိုးနက်ရဲ့ strength မှာကျင့်သိတယ်။ဘိုးနက်ရဲ့ strength တွေပဲဒီ steel saw တွေမှာရှိတယ်။ဟုတ်လား။အဲ့ဒီမှာဘိုးနက် diameter သေးလေးလေး strength ကပိုရတယ်။ strength ကပိုရတယ်။ဘိုးနက် diameter ကြီးလေးလေး strength ကနည်းသွားလေးတွေ။ diameter ကြီးလေးလေး strength နည်းလေးလေးဆိုတော့ဘုနက် process ။ဒါကြောင့် ingredient အတူတူပဲထည့်ထားတဲ့ steel ဆိုရင်အတူတူပဲထည့်ထားတဲ့ steel ဆိုရင် diameter သေးလေးလေးဘာဖြစ်လေလဲ။ strength ကပိုရတယ်။ဒီမှာ strength ဘာကြောင့်မရအောင်လဲ။ထည့်ထားတဲ့ steel ထည့်ထားတဲ့ amount ingredient သူထဲမှာပါတဲ့ပြီးထုတ်တဲ့ process ထဲမှာပါတဲ့အဲ့ဒီအရာတွေအားလုံးကျွန်တော် short တာ minor ဖြစ်လို့ short တာဒါ reinforcing steel မှာ reinforcing steel မှာ bonus ထုတ်ရင် ED 25 ဆိုတာတူတူပဲထုတ်တယ်ဒါကြောင့် diameter သေးသေးလေး string ကပိုကောင်းတာအတူတူပဲထုတ်လို့ ED 25 လို့ပြောတာနဲ့သူ ingredient အတူတူပဲဒါကြောင့် puffing chest diameter နဲ့တစ်လက်မှလုံး bonus puffing chest diameter ပုံနဲ့တစ်လက်မှလုံး bonus က string กว่า puffing chest diameter bonus ကပိုရအတူတူပဲထုတ်တာဟုတ်လား ED 25ကသူ့ရဲ့ ingredient တွေကတွေ့ရင် diameter အသေးက string ပိုရ diameter ကြီးက string နည်းနည်းပဲရအခုဒီမှာ reinforcing steel မှာဆက်တော့ diameter အသေးတွေဟာမညတ်တဲ့အခု test လုပ်ရင်လည်းမရဘူး test လုပ်ရင်လည်း 10 mm လို့ steel မျိုးဆွဲရဆန်းကြည့်လိုက်ဆန်းကြည့်လိုက်ရင်ဟိုကျွန်တော်တို့ 25 mm အလုံးတော့မရဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုသူ string ကို short ပြီးတော့ထုတ်တာတော်ပြီးထုတ်တာ string ကို short ပြီးထုတ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ထုတ်တဲ့ process မှာရင် short ထားတာဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီ shear rolling enforcement လို့သုံးနေ stir up to time wing လို့သုံးနေ steel ဒီဥစဉ် stir up to time wing ကိုသုံးတာ normally 10 mm လို့သုံးရတယ်အဲ့ဒီ10 mm bar တွေ slip တွေမှာလည်းသုံးတယ် slip ကဲဟုတ်ပြီ slip မှာလည်းပဲ reinforcing steel ဘိုးမင်းနည်းနည်းလေးပဲထားတာ slip ဒါကြောင့်လည်းဒီပါမလေးသုံးရတာပေါ့ပါမလေးလည်းသုံးတယ် reinforcing steel လည်းနည်းနည်းလေးပဲထွက်လာဆန်ရလို့ရင်အတွက်တွေ့ကြည့်လိုက်ရင်ရင်ကိုချင်းစီရနည်းနည်းလေးပဲထွက်လာတာ string နည်းလေးပြဿနာရှိ string နည်းလေးပြဿနာမရှိဘူး slayer ring posing steel string အများကြီး6000ကြီးလိုတာပုံကူလေး posing steel ဟုတ်လားအဲဒါကြောင့်လည်းတစ်ခါက slab တွေမှာကြာတော့ ring posing steel ရဲ့ spacing မှာတတ်မှတ်ထားသေးတယ်နော်ပေးထားတယ်မကျရဘူး two way slab ဆိုရင် slab တင်ငယ်ဆက်နှစ်ဆထဲမကျရဘူး four way slab ဆိုရင် slab တင်ငယ်ဆက်သုံးဆထဲမကျရဘူးဆက်ပြင်းတတ်မှတ်တယ်တတ်မှတ်ထားအကျေကြီးပြသွားမှာဆိုဒါ ring posing steel ကအဲ့ငါနည်းနည်းနဲ့ဒီဇိုင်းလုပ်မှာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်လည်း minor enforcement တွေဖြစ်တဲ့ shear enforcement တို့ tie queen တို့အခု slab ရဲ့ reinforcing steel အဲ့ဒါတွေဟာ forces နည်းလို့ forces နည်းလို့ string ကလည်းတိတ်အကောင်းကြီးဖြစ်စရာမလိုဘူး။
tenga te kong ke se amlo spin te kong ang tong le iya ba che la ne ne li ba lu ga spi di ni che yi ke la che yi ke la to pe me blue ma reason me me che do la da dong le me chano lo wa spring ko te kong ya amlo lu jo che ya phut ke ingredient ma ko wa tu te ma stay to ke process te ma pa de ingredient ma ko cho la da dong le me me ya spring ni diameter te lo me ya wu so la diameter te lo me ya wu so procedure a ni ne jo yin lo diameter te di ko paw ကိုပေါ့မှာဒါပေမဲ့မရဘူး။ဟုတ်ပြီ။ F140 နဲ့ပဲဒီအစီအမံမှာတွက်ခိုင်းတယ်။လက်တွေ့ဒီဇိုင်းမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီ sharing postman လို့ string ကိုပါပဲပေးတယ်။ string နဲ့ပဲပေးတယ်။ main ring postman တွေကိုမှ50ကို60ကိုသုံးတာ။ဟုတ်လား။ဒီ time wing ကို steroid ကို F140 ကို 40k sign နဲ့ပဲလက်တွေ့မှာလို့ design လုပ်တယ်။ကဲဟုတ်ပြီ။ဒီတော့ပထမအဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီ double ring post ကိုတွက်ခဲ့တယ်ပြီ။အဲဒီ size က။နေရာ double ring post ကိုတွက်ခဲ့တယ်။ဒီ size ကပြီးဆယ်လက်မှန်ဘွားတက် h နဲ့ပြီးမယ်16လုံးဒါပက်တစ်တက်ဒီက3တက်မှာအားပေါ့နလက်မှာပဲနှုတ်ဒါ 13.5 inches အဲ့ဒီဒီ size နဲ့ပဲ sharing postman တော့ဟုတ်လား sharing postman တော့ဒါ tapering post ပြီးနေတဲ့ဒီမှာလည်းပြီးနေကို3လောက်ပြီးတော့ပြီးနေများဆိုတော့ tapering post တော့ပဲ design လုပ်တာဒါကြောင့်လည်း tapering post ဒီ size နဲ့ပဲဘူဒီလုံးတဲ့ဒီ share post အတွက်ရှာဖို့လေးစားတဲ့တမန်လေးအတွက်ကျွန်တော်တို့ကဲဟုတ်ပြီဒီမှာကျွန်တော်တို့ 5BC Community Resistance ရှိရတယ်။ Community ကြီးပဲထမ်းတဲ့ 5BC ဘယ်လောက်လဲဆိုတာအရင်တွေ့ရ 5BC ဒီကတော့ 1 week ရှိရပါ 25.x EWN2D အကောရိကထမ်းတဲ့ 1 week ရှိရတဲ့ Community ကြီးပဲထမ်းတာပြီးတော့2.54.5 3k sin theta sc prime က3000 equation နဲ့မှာတော်တော် sc prime က ps sin နဲ့ထက်3000 ps sin into bw ဆက်လာမှာဆက်လာမှာဆက်လာမှာ into d ဒါကပေါင်နဲ့ထလာဒီကျွန်တော်ရနေတဲ့ share post က kit နဲ့ဖြစ်တယ်ပေါင်နဲ့ဆက်12.57k 12.57 တကယ်ကထမ်းတဲ့တန်ဖိုးဟာကွန်ကရစ်ထမ်းတဲ့ပမာဏရဲ့ပါတဲ့ဘုံတဲ့ဒီစားတဲ့ပုံထမ်းနိုင်ဘူးလို့ပြောတာ 4.5BC ကဲဒါဆိုရင် 4.5BC လေးတွေ့ကြည့်ပေါ့ 4.257 အများဆုံး limit ပါတကယ်ကထမ်းလို့ရတဲ့အများဆုံး limit ကဒါပဲဖြစ်ဒါထက်မကျော်ဘူးဆိုတော့50.28 တကယ်ကအများဆုံး50ပဲထမ်းပြီးအခုကျွန်တော်မှဆဲရကထမ်းပြီးဖို့တဲ့28ကျော်ကျော်ပဲကျန်ဒီကထမ်းပြရမယ်ရှီယားဟာဒီဘီအတွက်တော့ပဲကြမ်းလိုက်28လက်ခံလိုက်ဟုတ်လားလေးစားဖြတ်တော့ကြော်ထမ်းလို့မရဘူးဒါကြီးဟိုရှီယားကလေးစားဖြတ်ကြော်နေတယ်ကွန်ကရစ်ထမ်းတဲ့ပမာဏရဲ့လေးစားဖြတ်ကြော်နေရင်ကျွန်တော်ဘင်းဆိုင်ကိုတို့ဖို့တို့ရရှီယားအတွက်တို့ပြရတယ်မထမ်းနိုင်ဘူးစတရက်ကကွန်ကရစ်ထမ်းတဲ့ပမာဏရဲ့လေးစားဖြတ်ကြော်ပြီးထမ်းကိုမထမ်းနိုင်ဟုတ်လားဘာကြောင့်လဲပဲကျွန်တော်တို့ကအခုတော့မကြော်တဲ့အတွက်ဒါထမ်းနိုင်တဲ့ဘင်းဖြစ်16ဘင်းသုံးနိုင်ဟုတ်လား16ဘင်းသုံးနိုင်နေဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ 28.835BS အတွက်ကျွန်တော် 10mm ဖြစ်လာဒီလောက်နာဆီယာပို့ဆိုင်တယ်လीအမှန်တော့လေတဲမှာဟုတ်ဒီဆီယာပို့ဆိုင်တယ်မှာဆေးရင်းညာမှာဟုတ်ပိုလီ 1.4 ဆိုရင်ဆီယာပို့ကကောလန်စင်တာအဲ့ဒီဆီယာပို့ကတတိတိနဲ့နေသွားပြီးတော့ဟုတ်ပြီလို့ကဲမယ်အဘိဓာဂိတာတဲ့အပိုင်း2။ညာပြင်ပြင်းနဲ့ဆယ်ရက်တဝက်ဖြစ်ကြော်တယ်။
Rita dan sebi hejo, sebi hejo. Tangan tu jinat tu ini ya, kama mo eri 41.4, 3.6 ke papi. Jadi lo 3.6 ke papi ni tu dia yo tua lah. Lo 41.4, 3.6 ni sah ini dia muka lau leh tu. 41.4, dapat 3.6 jadi lo ni sah lah. Belum eh? 11.5 ni ya. Dia muka 11.5 ni ya masih. Masih apa saya kan? Spanyol lekere tepu dah. Spanyol lekere. Kalau ni tu guna kata kata continuous, kata kata discontinuous. Siapa ini? Pula siapa ini? Kamu mesti siap. Mesti siap belu jangan tinggal ini tuan. Kamu ingat sih? Jero di siap post saja. Jero jero di mana 41.4. Lengap belu leh? Lengap. Kau jero 5DC. Kongregat China siap. Seni dah sama. Ngaco mesti. 5DC. 12.57 kip. Okey, di sini aku alam bintau shop. Sekarang mereka tau shop di zaman itu sesi. Jadi ini sesi tau ni apa? Di sini aku alam betul kan awal dia sebelum mereka kan awal. Mereka kan awal. Cina guma betul kan? Cina kan dia. Cina stella kan dia. Pan dia so. Dah stella kan dia Malaysia dah. Apa mereka cina dia kau? Stella kan dia. Kau ni jangan stella kan ni dah. Kuna spacing satu. Temi di mida stella sebab. Temi di mida stella, ilok malu di tema lor ceno. Stella je. Temi dalo, Messi ya temi dalo. Asli dia berjuang dia, ilok di dia beri dia mungkin ni dia. Lah yang tadi dalo keluar. Lepas tu ye, bila tu ye area. Side form aku di bila. Amai four temi mida stella ni tu. Ilok five temi mida. Weluya raga, milimeter ni weluya. Area, terus tu dah cerita alam kan interest payah ni tu. Yang milimeter sana tu interest payah area ni. Ini tu yang di TV tu itu ya. Kalau boleh sih, tahun ni le 5 size tu weluya le 5 size tu. Hari 5 size tu ya tu. Di mana tu jenis dia area? 6 mili, 8 mili, 10 mili. 20, 20, 22, 23, 24, 25. Lemah perawa, hola. Kata media TV, ini media ni bina arti terus tadi tak kuat pun esa, lagi. Nali ni juga. Tahu tadi tak kuat pun esa, nanti akan lo nyampai sapu, hola. Nali juga. Oh, kerja aku pun ni dah lelak. Kami di dalam buri aro, ni lah ni kerja kerja ni ni. Cari ni deh, sign tu dekat cari ni deh. Yang di dalam buri tu, kami ni hodoh. Bedah media sendiri, dia belau ya. Bedah media sendiri, dia belau ya. Karena di alam kan jenuh, tetapi apa ini? Kau biar design tu yang tuai. TV ke lah yang, ah? 0.122, 0.175, 0.312, 394, 486, 59, 70. Kau biar di mana tu kunci area. Bukan lah guna ini tahun lalu 20 mili lauk itu nih 6 mili 8 mili 10 mili 20 mili. Hari lauk itu bukan lah guna tahunnya, bukan lah guna tahun nih. Oh, foundation bini ini seno 16 mili lauk itu nih. Foundation bini, fine cap bini, interior. Kalau aku mak si itu sejak leather sim, tahun bini lebi lupa bini ni. Foundation bini, tahun bini lebi lupa bini ini seno bukan lah guna 10 mili kau tahun lumia lau. Kalau hari kerja lau, biar siapa ni ayat pun ada 16 mili. Ilau ti dua tahun ni, no sistem ini lu stereo tu ini, ini tahun na. Kali lo, jenama buat 10 mm stereo, two leg area. Aku mana baharai, ini buat.
2A B to me. Okay, we need to take a 1, 2, 2. Now 2 and 2, 0.122. 2 and 0.244. 0.244 intercept. Follow. Queen and pie. One section to the queen and pie. Two leg area. Two leg area, 2 and 2.122. 1, 2, 4, 4. Tell your cell spacing. Maximum shear put it as 0 figure as well. Manor is 0 figure. Cell is seen in your home. Saya simenya aku kolam sini kolam fiska mak sabir dalam mak kuasa sila. Kalau terlalu kuda deh, saya pun tak ingat bini deh. Simen saya 41.4 net way. Nah, kuda deh, purity ke very simple. Iya, terlalu kolam sendal yang ni. Kolam sendal mak. Setelah spacing malah dulu ni sudah. Dah lor imaginary lah. Terlalu di form reference tu kita terlalu juga mak. Baca. SCOP sudah. Jab us maximum kita ni amal terus spacing belau raise lah dulu dia. Kalau bi zero kima terus spacing a fine, a we f one t, sama aja ba, fine bias. Terus kat kan dia amal siapa maximum ni, mana tu mahu? Kalau fine a we f one t mah fine a fine equal, into f one, boleh tak? Sorry, into f one t mana ni? Terus kat kan dia amal fine b f one t terus spacing a fine. Kita ni amal sesuatu. Jadi bos mesin mesin kita COP jauh jauh macam ni mana. Jadi after that, one point. Jadi ni amal. Kita ni amal sesuatu. Four two leg pin and pin. Four in pin zero two two one two two. Mana apa? 10 millimeter stair. Ini tu di dua tahun. No 16 millimeter stair aku ini. Ini tu na. Kali lo. Jadi lo 10 millimeter stair. Ini tu di dua ni. Ini ada. Ini tu. Ini tu sesi. Ini tu ni. Ini tu ni. โลกว่าวันทุกโลกว่าวันเซเว่นฟ้าโลกว่าวันทุกรีไนน์โฟร์โฟร์เอซิสไฟน์นะเซเว่นเซเว่นเขาบีดาบีบ้านตะคุซี่เอเรียบุษเตอร์กวนนี่เนี่ยต้องน่ารอดเวมีดีเราที่ตรงนี้6 มิลลิ8 มิลลิ10 มิลลิ20 มิลลิเฮ้ยเราที่บุษเตอร์กวนตรงเนี้ยบุษเตอร์กวนตรงเนี้ยโอ้ฟาวนิชเช่นบีนี่เอซูโน่16 มิลลิเราที่ตรงนี้ Foundation being pine cap being interior, or like those top leadership. Don't be living looking in it. Foundation being here. Don't be living looking in it, so you know, stay up going at 10 minutes out of the yellow. Well, I got a job. We are sharing a night in our head at 16 minutes. I love you to don't it. Not 16 minutes, you stay up going in it. You don't know. Get it up, the road with 10 millimeter stair up. Two leg area. Oh, my God, it did we go. Two AB to me. Now 10 minutes to take a point. 1, 2, 2. Now 2 and 2, 0.122. 2 and 0.244. 0.244 intercept. Follow. The queen and pie. One section to the queen and pie. Two leg area. Two leg area, 2 and 2.122. 1, 2, 4, 4. Tell your cellar spacing. Abu maximum shear put it as 0 figure as well. Manor is 0 figure. Cellar seed in your home. Saya simenya aku kolam sini kolam fiska mak sabir dalam mak kuasa sila. Kalau terlalu kuda deh, saya pun tak ingat bini deh. Simen saya 41.4 net way. Nah, kuda deh, purity ke very simple. Iya, terlalu kolam sendal yang ni. Kolam sendal mak. Setelah spacing malah dulu leh sudah. Dah lor imaginary lah. Terlalu di form reference tu kita terlalu juga mak. Baca. SCOP sudah. Jab us maximum kita ni amal terus spacing belau raise lah dulu dia. Kalau bi zero kima terus spacing a fine, a we f one t, sama aja ba, fine bias. Terus kat kan dia amal siapa maximum ni, mana tu mahu? Kalau fine a we f one t mah fine a fine equal, into f one, boleh tak? Sorry, 40 ni betul. Kalau dah fine bias kat kita nanti dia. 40 into t 13.5 divided by 5 vs 28.18 the cement shear up today ni ama all you can get it sorry if we have 0.244 into f140 t 13.5 3.57.
Here will be 3.57 sura. Terlalu diguna oleh menerima sesi. Tolong mati je. Tapi mereka sih ni yang mudi. Tersenyum kolam ni. Senalama file kolam sini nama ni itu colama silama jawab. Tidak sih ni ya. Kolam ni senalama file kolam sini. Bukan senalanya ada yang nak lawas ni. Bukolanya senalama file kolam sini. Bukan hanya siapa pun senama yang dia. Mereka itu orang terjadi. Tolong mak gue nak ikhya meni aku. Ikhya meni aku. Kolam fikir kah mana nota blog pamasih le. Senalama pamasih. Yang selama kuasa di sisi ini dah tercecer awam. Tidak berjilu ya. Yang selama kuasa secara sisi belau dulu ni, tidak berjilu ya. Tidak kolanya, selama file kolanya sini. Lebih dua kolan sebab, lebih dua kolan sini jangan simenia. Simenia, selama es selama ni ya. Selama berjilu ya, es selama ni. Kau bina bawa dah muri, nak tak lawa ya lepas. 0.5 and 0.24 and 0.40 and 0.13.5 11.99 Tadi 8.83 dega. Padu awal ni sini 3.6 kepa fine. Selama sahaja apa? Ni nanti siapa pun cakap ni ni alia utara. Ini alia utara ini selama sahaja apa? Selama sahaja apa? Ya minus selama sahaja. Selama sura 8/2 into 3.6. Kalau ni ram. Macam mana guna reference ni? Zero ni amat terlalu jaga. Spacing pun 10 mm jaga. Satu dua lah sura check dulu. Kalau 2 mm, setiap kat ini langsung aja. Kau semen ya, udah semen ya, sah semen ya. Ini yang master spacing blok lagi satu lagi. Siapa tuh yang boleh jauh lama? Kalau yang ni ada boleh design di slope time itu jauh lama. Selama sehari cerai. Kau bila apa tu tahu? 4.24. Kau bila sini sah semen ya, mana dia masih sini sah siapa? Sasiya meniya mali lama spesies ini sasiya ini. Kau bi nafca es dufi suar. Hari dufi kapeya tanya ni, senar lagi jodoh tanya. Kalau senar lagi jodoh tanya ni, es dufi. Dufi ni yang dufi tu jauh sama. Yang bawah tembok 1.1.1.996. Tapi dia apa? Kini 8.83 dega. Dufi sah ni ram. 2 and 3.6. 5.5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 
not a general leave him up lowly. Top him up lowly, sit him up lowly, look at all. Sang up. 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 Divine two, so the limit is seen. Ready, look at the end of my divine two. Hola, you know, divine two, so the limit got a good Satolama tip at the divine two. Have Rosie? Lama at the divine two. You know, then I'm not pretty hard there, but I'm a jail. 6.5 material, you come at the baby, look at some, you go. 6.5 tomorrow. Hola, you don't know 0.2. Zero to see many yagan if you see many yagan, the PHE, a little mask is it. The Bian if you leave it here, Malamas is it. Malamas is it.
4 ရာနေပြီးတော့ 6 အလဲတိ 4 ရာနေပြီးတော့ အလဲတိဘာသုံးရမလဲ 6 လုံးမှ brain spacing 3 ကြည့်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘီမှာ state of the spacing ပုံစံလေး အခုကျွန်တော်တို့ဘီမှာ state of the spacing ပုံစံလေးကို ဒီကမေးစီလိုကတ်တယ်။ဘောမင်းတက်တက်စီ၊မေးစီကြောင့်ထားတဲ့မေးစီ။ရောက်ပြီးဒီဟိုတူတူပြီ။သူရလာတဲ့ကောင်ဒီဟိုတူတူပြီကြည့်ရ။၄လက်မှစပီစီကိုခင်မယ်။အခုတွေ့လို့ရတယ်။ကင်လီရှင်းကတွေ့လို့ရတယ်စပီစီ။တင်းဒီမီတာ၄လက်။အဲ့ဒါဒီနှစ်ပေ၄ပေကြာ။နှစ်ပေ၄ပေကြာကငါးလက်မှစပီစီ။ ဘီရာငါလမစီနပီနဲ့၄ပြီးကြာငါလမစီသိ၄ပြီးရနေပြီးတော့အထက်စုံ၄ပြီးရခက်ကသောလမဘွယ်စီစီကိုဖြစ်ပြီးကြာလမဘွယ်တယ်မကျေရဘူးလို့ပြောလေတော်လမဘွယ်နပီနဲ့၄ပြီးကြာငါလမ ဒီပြန်လေးပြီးကြာငါလမဒီပြရစပြီးတော့ကျန်တာဒီအားလုံးလောက်ပြည်နေဖြစ်မယ်ဆစ်ပိုင်ဖိုက်တယ်ဆစ်ပိုင်ဖိုက်ဖြစ်နေတယ်ဒေဂရတီလောက်ကလည်းပဲဆစ်ပိုင်ဖိုက်တယ်မကျရဘူးတော့ခေတ္တလက်ထွေလုံးဆိုရင်ဒါလက်ထွေလုံးဒီဘင်းကိုလက်ထွေလုံးကိုပါစဉ်းစားထားရဲဆိုရင်ဒီရဲ့တတ်မှတ်ချက်ကမေးတီဒိုင်မီတာရဲ့ချက်စားဒါ ဆောလမဘွဲဟာဘာဖြစ်သွားလဲဆောလမဘွဲဟာ3.25ဖြစ်သွားတယ်3.25သုံးလက်မှာအဲ့ဒါကဘယ်အထဲမှာသူတတ်မှတ်တာလေးလို့ပြောတော့သူ h ဝိလေထပ်ပေါင်းရင်နှစ်ပေ၁၀လက်မှာပေါင်း၆လက်မှာဆိုရင်ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားမလဲ၃ပေကျော်ကျော်ဖြစ်သွားမှာပေါ့ဟုတ်လား၃ပေကျော်ဆိုပြီးရောက်သွားပြီအဲ့ဒီဟုတ်လားအဲ့ဒီ လုံးနဲ့ရှမ်ပူးနဲ့တွဲရင်တော့၄လက်မှ၅လက်မှဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီမှာ၄လက်မှ၅လက်မှဖြစ်နေတယ်တိရိတာဒီဘင်းလက်ထွေလုံးကိုစဉ်းစားမယ်ဆိုရင်တွေးချဲမှာဘာလဲမကျဲရဘူးလေ၃လက်မှဖြစ်နေတယ်ဒီဘင်း4ထဲမကျဲရအောင်အဲ့လက်ထွေလုံးဆိုရင်လည်းဒီဘင်း4ကကွန်ထရိုးပါဟုတ်လားဒီဘင်း4ကွန်ထရိုးလက်ထွေလုံးဆိုရင်လည်းဒီဘင်း2ကွန်ထရိုးအလေးလေးမှာတော့၃လက်မှဘွယ်ဘယ်နာကကျွန်တော်
ave. Am si me te ave. Una ma te te ave. Una ma te te ave. Yo le trae lo pa la. Pero y tú ni escudrí ha olu. Le trae lo pa y tú es que ma. Cuatro lo ya le espedi ni te ni te hace bien. Who's visiting a senior swing? They visit a lot. Below we say that time at all. Hola, say that time at all. You are not free garden at all. Kéo bị đá xe lên phút mình sẽ sign it. Để rồi trượt đảo. Xe lên phút mình sẽ sign. Xe lên trượt đảo.